Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 18 tarík, cót mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi Rohingya koumor uore din bodin zulum gorí aiyér de inor babote, ar engilla ARSA r babote, ar engilla ARSA ye ziín niki Rohingya koumor uore zulum gorédde hínor bodola loibolla buli óre ARSA r torfóttu Rohingya koumore ar engilla dawot hísafe híngilla Arkanor bútore híngilla Mog bagi loi mukabela goríbolla ar inor fúañti táibolla buli óre ar engilla dawot dedde inor babote hoiyum. Ar engilla kissú bidecor hóbor ó onorare hoiyum buli acá gorí. Hátor modde ziín niki Arkanor bútore terrorist Mog bagi ókkole Arkanor modde din bodin Rohingya koumor uore zulum gorí aiyér de yiánor modde beca beci Rohingya ókkol solafira goríte ar engilla tarattún arekkán zagar modde arekkán zagattún ek zagattú ek zagat zaite beca beci muckil ói giyé goi. Ar engilla dhaharor fara ókkolottún ar engilla oinno ekkán farar modde zaibolla zudi mone hoódde ói tákileyó zai no faredde yiánolla buli óre ar engilla indu sarang loi óre ar engilla thóinja sara luma hañddo mari to no dedde yiánolla buli óre Rohingya koum ókkol din bodin Arkanottún beca beci mojbur ói zargoi de yiánor modde Rohingya ókkol afsus zahir goijjer. Ar engilla tara híngilla solafira gorí no faredde hálot loi óre Mog bagiye híngilla dóri dóri ziyól hánar modde loi zargoi de, yér bútore ziyól hánar modde beca beci híngilla 900 or uore foijjonto Rohingyare dóri óre híngilla duizon mili ek mala ek mala bát der hoódde yiánor yó zanai giyé. Ar engilla ziín niki maiyafuain asé hítarare híngilla fúana ek thaim de, hádinna binna, ar yar baade morotfuaindóre engilla maiyafuaindóre, ar maiyafuaindóre dui thaim, ar morotfuaindóre duizon mili engilla mala loi óre zasé, híngilla tara ek thaim foijjonto bát dedde yiáno Arkanottún uggwá báiyor riport mutabek zanai giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla Mondu ar beca beci híngilla ziín niki Haindafara ar Cueza ar engilla ziín niki Boli Bazar, éçe bútore beca beci Mog bagi ókkole ar engilla gari loi óre beca beci híngilla hátiyar ókkol aner hoódde yiánor yó lot fa giyé. Ar engilla din bodin híngilla Rohingya koumore bazar na, bazaror modde híngilla ziín niki nojuwan fuain ókkol bazar goittó neeledde é thaimor modde Mog bagi ókkole dóri dóri óre wafes tarare loi zargói hoódde yiánor yó zanai giyé. Ar engilla Mog bagiye híngilla ziín niki kissú kissú farar modde beca diyar híngilla Mondu Bosidongor modde ziyán niki Rasidong héçe híngilla kissú Mog bagiye Rohingyar uddúa Samma Marma ziín asé híinore híngilla kitiyo gorá ókkol al goríbolla buli óre, ar engilla tara zum goríbolla, ar engilla tara ziín niki ar sósodóri gorí hái fare de híngilla sisbis ókkolo Mog bagir torfóttun modot gorédde yiánor yó zanai giyé. Ar ítarare híngilla ek bossá dóre híngilla fañs, ar ek bossá asé hala fañs, ar ek bossá dóla fañs, ar yar baade kissú híngilla biddán ókkol, ar engilla ziín niki tara kítir modde lage de engilla dana duna yó, ar engilla kissú Marmare, ar engilla Samma Kuñ, ar yar baade Musolmanore, Mogore, ar engilla Mog bagir torfóttun modot gorí zaibo buli hoiyé de yiánor yó dahá giyé. Ar engilla ítarare ziín niki modot gorédde mal asé, iín ódode Ruáingar mal, ódode Ruáingare dó Mogore ar sáflai gorédde yiáno Arkanottún uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar engilla ziín niki Mog bagi ókkole ar engilla Ruáingare sífuare goríyore háito nodedde, ar ítarar loiyore miliyore tákito nodedde. Ar yar baade ziín niki híngilla Aikkafor Cóukter modde dua Pokto hóde zaga híinor modde kissú Mog bagi ókkol híngilla 72 zon foijjonto military torfóttun híngilla beca beci híngilla uottú jet plane loiyore wafes Mog bagire mari félaiye hoódde yiáno uggúa farattún báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar híngilla military ye híngilla din bodin wafes Mog bagi loiyóre Arkanor bútore híngila larái goríbou de híbar modé, ar híngila zedún néki Mog ókkol Mog loiyóre ar sáñti ar híngila Mog loiyóre zugazug goijjé de, ar ziín néki Mog bagi loiyóre fúañti ham goijjé de híinoré yó foijjonto híngila milithérir torfóttu nosáribo buli hoiyóre aijja elan gorí diyé de milithéri hókumotor nomaindar ekzone. Mog bagir fúañti ze manúicgine Mog bagir ham goijjé de asé, ítarar noccóddo fúra félaiyum buli hoiyóre milithériye sáf gorí zuab diyé. Ar híngila ziín néki jet plane loiyóre Aikkafor héçe ziín néki híngila milithériye hámla ókkol goijjé de asé, becá-becí Mog bagi ókkol moijjé hoódde yíano sáf gorí zana giyé. Ar yar baade ziín néki ARSAr dormiyanor modé ar ziín néki Ruáingga koumor mujahid ókkol asé de asé, ítarar fúañti, ARSAr fúañti miliyóre ziín néki terrorist Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar loiyóre miliyóre larái goríbolla buliyóre ARSAr torfóttu Ruáingga koumoré dawot síffa ar híngila dawot diyé de yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé ARSA hoóde íbaye tará dec saádde no, tará Ruáingga koumor azadi saádde, Ruáingga koum hoóde íbaye zibon bór híngila zulúm hái hái accíl de uggúa Ruáingga koum. Ar yar baade ARSAr torfóttun híngila meénnotor uore ARSAye saádde decór modé híngila ziín néki azadi Ruáingga zingila ziín néki ziyán freedom zasé, ar free báfe solibólla buliyóre, azadi hísafe solibólla buliyóre, ARSAr torfóttun yíanoré meénnot gorédde buli hoiyóre, yíanoré kúlasa gorí hoiyé de, yíanoré yó zana giyé. ARSAr torfóttun híngila Mog bagiré becá-becí húciyari diyé de, ar híngila aziya becá diyar híngila kissú Mog bagi ókkol garí loiyóre aiyédde híngila Mog bagi ancto zonoré híngila dóriyóre garí só ekkuatta hátiyar só beggún híngila loigiyói de yíano uggúa ARSAr membor ekzone añárar hañsé riport goijjé de yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé ARSAr torfóttun Arkanor bútore becá-becí meénnot gorónor zoriya Mog hoóde íbaye ARSAre becá-becí híngila dhoora de yíanolla buliyóre Mog bagi ókkole becá diyar ARSA loiyóre larái goittó nosaá de yíanoré yó zana giyé. Muúmikká híngila ziín néki Mog bagi ókkol asé iínor uore becá-becí híngila larái goríbolla buliyóre ARSAr torfóttun muúmikká kucíc gorá táibo buli hoiyóre ARSAr membor ekzone duniyaré hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé Arkanor bútore ziín néki híngila NUG ye ar becá diyar milithériré becá-becí híngila saport goré, ar híngila ziín néki PDF e, ar híngila milithériré yó foóila saport goijjíl. Ehónor thaimor modé wafes tarár polosir modé NUG ttú de milithérir uldha negetif sola forer, yíanolla buliyóre ehón uldha híngila becá diyar milithériré NUG dá PDF e becá-becí hámla ókkol goríbolla buliyóre muúmikká toiyari loiyé de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Kiyólla hoilé NUG hoóde íbaye ódode Mog, tará yó Mog, PDF ódode Mog, tarár hélaf tíai baade aziya PDF e milithéri hókumotoré Arkanor modé dó taráre hókumot goittó nodibólla muúmikká milithériré kissú olfo thaimor modé hótom goríbolla buliyóre kucícot gorá táibo buli NUG r torfóttun hoiyé de yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Becá-becí kiyólla hoilé híngila ziín néki NUG ar becá diyar ziín néki asé tarár torfóttun muúmikká ziín néki hámla ókkol gorédde asé, ar becá diyar tarár torfóttun híngila PDF yó NUG yó ar tará becá-becí hámla ókkol gorí aiyédde yíanor modé, ar tará zaga ókkol kobza gorér, ar suru saman ókkol tarár gáñthi ókkol híin tará ziín néki híngila hátiyar bana de fektori ókkol Bormaye ziín néki tará ziyán néki híngila piling airportor modé dua NUG r torfóttu dua PDF or torfóttun hámla ókkol gorí aiyédde yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Ar uggúa híngila Bormar uggúa maiyafua híbaré, híbar femili híngila yar age yó dui tin zon mari félail de asé Mog bagi ókkole. Ehóno híngila sair foijjonto hítar femilir bútore manúic dóri dóriyóre híngila Mog bagi ókkole ziín néki híngila modé golai féler. Ar yíanolla bóliyoré híngila tarár femilir uggúa maiyafuaye becá bicí híngila hóde íbaye híngila añárar fuain dóri zargói, añárar báiyain dóri dóriyoré tarár hókumotor hamor modé golai féler. Ar híngila tará becá bicí mari féle mori zargói. Ar yíanolla bóliyoré añára tará modé añára fuain dibolla honóttu nosai. Kiyólla hoilé ítara bola zuriyoré añárar báiyain ókkol, añárar híngila fuain ókkol, añárar egana uccí ókkol dóri dóriyoré tará híngila bola zuri goríyoré faáthir modé golai féler dé cún cúngane, yíanor modé añára honóttor modé eré sapót nogorí bóli hoiyóre uggúa Mogor maiyafuaye duniyaré hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Kiyólla hoilé Mogor hóde íbaye Bangladecór híngila dó ar híngila Indiyar loiyóre bol loiyóre híngila Awami Ligor thaimor modé híngila Bangladecóttu Bandorbanottú Naikkansoríttun becá bicí híngila sapót fónor zoriya, modot fónor zoriya becá diyar híngila tará zai faijjé. Ar ehónor thaimor modé Bangladecór ziyán niki Bandorban asé, yíanor modé híngila estop goijjé Bangladecór hókumote, yíanolla bóliyoré taráre becá diyar híngila taráre ehón Mog bagir uore híngila ziyán niki tarár uore becá bicí saf foronor zoriya ehón Mog bagi yó Arkanottún bútore becá bicí híngila malfottor ókkol ar híngila tará wafes híngila tará Bormar modé farai faribó de yían biccác nolager, kintu Bangladecór hókumotor torfóttu taráre becá bicí híngila saf sitti goríyoré híngila taráre dóri zaibou de yíanoré yó zana giyé. Ar ídinna yó híngila 100 foijjonto, uore foijjonto Mog bagi ókkol Bangladecór hókumote arrest goijjé, kintu ki beggún Mog bagi. Ar ítara becá diyar híngila kissú ziín niki oparecon ókkol ar híngila fahár elaka Mog asé de ítara Bandorbonor zaga ókkol kobza goríbolla dhimán gorér, protest gorér, ar ítara zaga kobza goijjé buli hoiyóre híngila Bangladecór kissú pablik híngila duwá beçi ar duwá hoiccá fua ar uggúa atbuccá manúic íbar ítararé mari félonor zoriya híngila Bangladecór armir torfóttun becá bicí ítararé oparecon solaiyé dé, yíanor modé yó becá bicí dahá giyé, ar híngila Mog bagir torfóttu armir uore yó oparecon ókkol solaibólla buliyóre muúmikká híngila Mog bagiye zaga híinoré kobza goríyoré híngila tará dec uldha loibolla buliyóre mehénnot gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar híngila honóttor modé Bangladece híngila Mog híinoré zodi dóriyoré furafuri ekcon nolodde ói tákile muúmikká híngila Bangladecór bonnam óibo de yíanolla hókumotolla ekkán becá bicí dhoóñr reisor mabala asé buli hoiyóre kessú siyasi goré dé báiyain de añárar hañsé riport goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá bicí cúkuriya.